Hello, sopi unaute ho. Tuni nikhon jong thusim dang khat na ngaikhom kit tau hite. Tuni nikhoa thusim na ngaikhom diu chu ahile, keiman kasut ahin, Milni hung um nante kiti thusim ngainom umtah ahin, ijemtile nana ngaikhah maithei ahitan, hijongle angailou lai tampi um ding ahin. Chule hiche thusim hi kathusim sut lah a min ana ngainom loi tah ahijeh a ka channel a um ding hi kadeijin. Hijeh a chu tuni nikhoa hi ngaithei dinga kahin sei ahin, angainom hon lunglut tah in angai diuvin ikihetsah uve. Tulai kei jong kaboi jiji in, dei bangin jong thusim kahin sei thei tapon, hijongle loi le pai, sopi unau chengin neina hetthem uva, phat pha kahin mu kit tengle, masanga sanga hoijo le phajo a kahin bol jom kit theina din, neina ngah hamham un tia temna le hetsahna jong kahin nei nahiuve. Tun thu tam sei talouvin thusim chu ana ngai pan tau hite. Amasapen in thumakai chomcha gasei tadiu hite. Mi jousen akingai jouse hi akicheng dehpoi ti hi ihesoh kei uve. Ahinla alungset dihtah a kilungset hon vang lungtup molso ding bou anga un, khenna kol ni hung so inte ti ana gelpha ji pouve. Vangset umtah in giltah a kingai ho jeng jong alamlhung joulou aum kit jin ahi. Hiche thusim min hi vele chun athusim che ding dan nalunga nahetdoh maithei ahi. Ahivanga nangma gel toh hung banglou maithei ahi. Mihem in thusim khat cheh ihinkho sunga hin inei cheh un, amavang ithusim ho hi akibang cheh deh jipoi. Keima thusim tunin ana sim u hite. Hiche thusim hi kei numei a kahung pan ding ahin, neihin hetthem, hiche lai kah chu nana hetthem diuvin jong iga kitem uve. Tun thusim chu alhingin ngai taute. Keiman penpi pasal thum kaneijin, aneopen, alhumpen, kei bou kanu le kapan chanu chang khat seh a eina nei lhon ahi. Hiti ahijeh chun kanu le kapa ti talouvin jong, ka u te jousen jong eingailu soh keijun, insung numei chang khat kahijeh chun ka inkoten eina dotbol lheh jengun ahi. Aneopen kahi kit jeh chun toh le tham ho jong eibolsah nom ji pouvin, ahahsa pena kabol ji chu twikhai le an hon chu ahi jenge. Ka singsung mite jousen eina ngailut val jiun, mihem mitvet dinga nungah kahi jeng tah vangin, chapang lungmol bangin hinkho chu kamang nalaijin, kanu le kapa, ka u te ho koma kana kiphin ji nalaijin ahi. Hijeh chun khosung mihon eidai jiuvin, nungah hita a chapang banga nangol thetthut le, koi gollhangin nadei ding ham, naloi napai hon dongma nei jou tauva, nang sennao banga idia hinkho naman nalai ham, eiti jiuvin ahi. Kei jong kajahcha ji thouvin, ahinlah kamihinan apohdoh joulou jeh chun, khosung dunga lengol cheng toh nungah banga kaum ji vangin, in kalhun teng kakisensah kit ji thouthouve. Chubanga kangol thethu a, chapang banga hinkho kaman jeng vangin, houin kai, Christmas, lenkhom ho chu katha nomin, kikhopkhomna jouse a chun thase louhelin pan kana la jingin ahi. Christmas le New Year kah sunga village tournament kana bol ji phat a chu ahung lhung kit tan. Hijeh chun kei jong kaloinu Lily toh football kichem ve dingin kache phei lhon tai. Compound lang mun khat a chun katou lhonin, neh thei neh toh ball kichep vet kakop lhonin ahi. Phat chomkhat katou jou lhonin kagolnu Lily in kajah a aseiyin, Thithem, vete mo, hilanga ball hoipa khu namu kha em? Nahet kha ami ham? Eitin ken jong kaven ahile, gal a pat chun koi ahi kahethei pon. Iti ham khat a kavet teng, kakhosung uva min len toh abang jin, hijeh chun Lily jah a kaseiyin, Lily, min len hilou ham o, kati le einuisat in, Napa toh nangni min len hi khula, hoitah in ve o, amel jong ahoiyin, ball kichep dan jong athem lheh e, eitin, kaga vet laitah in goal khat akhum chet in ahi. Chuin commentator pan mai a pat in, tutu chun Joujam veng a kona gollhang chu chunin goal hoitah khat akhum tai. Result, Joujam veng 1, Sahei veng 0, tin ahin phongin ahile, kakhosung uva gollhang chochon aumlou jeh chun, khochom mi ahi ding chu kahethem pai jenge. Ball kichep kichai in kagolnun, kagolnu Lilin kajah a, Them, hung o, chochon koma che hitin, He o, ball peh nathem mong mong e, tin gasei hite, eitin ahile kajah chan, Lili jah a, Bai, nang gache jeng o, kei vang hung ponge, katin ahile, Lilin kajah a, Nahung lou le eina kivet ta, kakivoppi kit ta le, eitin ahile kagolnu toh kikhen kang ding kanop lou jeh chun, kagolnu nung chu kajuijin, chochon kom lang jonin kakijot jel lhon tai. Chochon le kagolnu Lili chu chohthet in akihoulim lhonin, kei chu akom lhon a kadingin, thipchet in amani kihoulimna ho chu kamo ngaijin ahi. Phat chomkhat jouvin Chochon in Lili jah a, Lili, nagolnu min khu ipi ham, tin adongin, Lilin kamin aseipeh jouvin, Chochon eihin kouvin, Them, hung o, cha gadon nau hite, eitin, kajachat jeh chun kanom poi. Ahinlah Lili le Chochon eiha kou lhon val jeh chun, kei jong kagachen, hotel khat a chun cha kadon khom tauve. Phat chomkhat jouvin keiho jong inlang jon dingin kahung kile kit tauve. Nilhah an kaneh jouva twi kisil dinga kakisah boi laitah in kagolnun phone eihin bolin kajah a, Them, tujan le concert um ding ahin, hung kigo ngona, eitin, chuin ken jong kadonbut in ajah a, Hoilaiya koin ong concert abol, tin kadong tai. Chuin Lilin eihin donbut in, Community hall sunga bol ding atiuve, hung kigo ngo, gachena hite, eitin, chuin keiman jong kadonbut in, Ole, hung kigong nange, eina ngah una, tin kasei tai. Chuin aman jong eihin donbut kit in, Ole, mahung dom una, eitin, chuin ken jong ajah a, Henge, mahung nange, kahung kahsen eina ngah jingin, katin, phone kakoiyin kakisutheng pai tai. Kakisil jouvin kinotah in kakigongin kagolnu Lili te inlang chu kajon jel tan ahi. Lili te ina kagavalut le Chochon jong ana umin, chuin Lilin, Hung o, potdoh tau hite, atin, kahung kilhondoh tauve. Kahung leu Lilin kajah a aseiyin, Them, nangni hikoma hin chomkhat natou lhon una, kei hilanga khun gache vah tadinge, eitin ahile, numei chapang muthim noiya gollhang khat koma kaum jeng ding chu kagel mon. Hijeh chun ajah a, Concert a che ding nati hilouva, tua chu nang hoilanga che dinga nakigot kit ham, tin kadonbut tai. Chun aman jong eihin donbut in, Ol jep le che nau hite, ana tou lhon u, kahung kile pai kit ding ahitai, eitin. Chun ken jong kadonbut in, Ngai hih e bai, kanom poi. Nangin neidalhah lhon ding ahile, inlanga kanung che kit ding ahitai, tin kasei tai. Chun Lilin eidonbut in, Them, hiti chun lunggel hih tang o. Kani koma kagache vah got ahibouve. Ana tou lhon u, eitin, keini chu eidalha lhon tai. Lili potdoh jouvin Chochon in kakhut ahin tuin kajah a, Them, nakoma seinom kanei jeh a, nagolnu Lili kahin koudohsah nahi chu o, eitin ahile kakhut atuh chu kalunghanpin ajah a, Kakhut hin tuh sot hih o, gangchel in neilha loiyin, katin ahile eilhan kajah a aseiyin, Them, lunghang hih o, kamdam onem in kihouna hite, eitin ahile kahung kiphalamin, chun ajah a kaseiyin, Kalung ahang deh poi, U Chon, ipi thu hitam kei koma naseinom, tin kadong tai. Chun Chochon kajah a aseiyin, Them, nalunggel lou lang beh kahin sei ding ahin, hijongle gol in lunghanna le jachatnan vang neisanpeh hih una, eitin, chun ken jong kadonbut in, Henge, lunghang ponge, ipi thu lomlom ham hin sei loiloiyin, tin kadong tai. Chun Chochon jong eidonbut kit in, Them, nasomai mel kahin mudoh a pat in, seiya seichim jou hoilou, lungset sangpen nang kahin chanin, kahin lungset lheh jenge. Kalungset val jeh in phat tinin nang bou kahin gel jinge. Ole, gol in lungset dang nanei hitam, eitin ahile, lungsetna thu kakoma kisei masa apenna ahi nalai jeh chun, jachatnan kadimin, sei ding jong helouvin thipchet in kamo um tai. Amonga lungset ipi ham, kingai kilungset hi ipi ham ti jong hechen lou lai kahi jeh chun, dana thu henlang, nopna thu hijongle sei ding himhim kageldoh thei pon. Hijeh chun thipchet in kamo um tai. Chun Chochon kajah a asei kit in, Them, ibola kamcheng khat beh a jong neidonbut lou ham? Ole, genthei cha kahi jeh a, nanga dinga houpi kham jong kahi lou hitam, eitin. Chuin ken jong kadonbut in, genthei jeh jong ahipoi, U Chun, ken vang lungsetna hi ipi ham jong tuni chanin kahethem poi. Kalungset lou jeh a kasei in jong geldan lang, lungset in hitobang thu hi kakoma seikit da jengin tin kadonbut tan ahi. Chuin chu chun kajah a aseiyin, Them, kalungset jeh a lungsetna thu kasei lou le, ipi thu ba kasei ding ham? Gol in kalungsetna hi hechen hita vel a chun, hiti chun neidonbut pon ati, eitin. Chuin ken jong kadonbut in, U Chun, nungah ahoi apha hijat la, eidinga kei pentah neihel ham? Kei sanga kagolnu Lily jong hoijo khu la, ama joh khu hel tang o, tin kasei tai. Chuin chu chun eidonbut in, Setlei a lanu aching athem ahoi apha tam nante. Hijongle ken kalungset pen nang bou nahi, Them. Mihem mitvet le lunggel akibang poi ti hi hethem tang o, eitin. Ahinla ipi kiseina ham jong kahethem pon, hijeh chun thuchom beh kaseiyin ajah a, U Chun, nungah aching athem ahoi apha hijat la, ibola kei hetna le chihna neilou pentah hi lungset mel a neimu a lungset neichan ham? Ipi jeh a neilungset ham, tin kadong tai. Chuin chu chun kajah a aseiyin, Them, ipi jeh a kalungset ham ti hi achomlam pen a sei ding hile, kalungset jeh a kalungset nahi jenge, eitin. Chuin ken jong kadonbut in, U Chun, laidang leng jing tan, neilungsetna hi kahethem thei poi, katin. Chuin chu chun eidonbut kit in, kalungset pen le kadeilhen pen nang naum laisen, lungchom gel in laidang leng ponge, nang tailou lungset dang kanei poi. Nang louvin kei mong jou ponge, kalungsetna hi hinkhoa ding mong mong ahi jeh in, katahsa abei tokah asen, kalungsetna jong mang pontin, nanga konin jong gamvang la jou ponge, eitin. Lungsetna thu ajat jat aseiyin, ahinla ken dongma kana bol khah lou lai ahi jeh chun, chu chun in akamchenga kona aseidoh lungsetna thu chu kahethem theilou tampi aumin, chule lungsetna thu ijat asei vang chun kadachah kheh in, nopna kape thei mong mong poi. Jan kho la asot lheh jeng tan, chu chun in henge nati tokah asei, kanungsol lou ding nahi eiti kit jeh chun, kei dingin kigel lhahna ahahsa lheh jenge. In langa kanung che ding ahitai, neisol tan kati vangin eituhchah kheh in, kakitom tom jeng vangin, numei thalhom chun pasal tha akijou pon, kakitom doh jou himhim poi. Chuin ajah a kaseiyin, He u, neilungset tahtah hile lungset in neisol tan, nang jeh a ka inkote phona kachan lo ding ahi bouve. Jing nilhah teng athah in kihoulim kit na hite, katin, akomin katao tho tan ahi. Chuin chu chun eidonbut in, henge nati loule kanungsol lou ding nahi, chuti loule nakisol jongle nanop deh lou ding ahi, nidang jongle, eitin. Jan kho asot val tah jeh chun in langa che ding ahi poule tin ajah a, henge, kanom e, ken jong damsunga dingin kahin lungset e, tun ka in a neihung thah tan, tin kasei tai. Chuin chu chun kajah a aseiyin, thutah nasei hinam? Ole in langa nanung che nom man a namo seisei ham, eitin. Chuin ken jong kadonbut in, atahtah kasei ahi, ibola neitahsan lou ham, kahin lungset e, tin kasei tai. Chuin chu chun kajah a asei kit in, neilungsetna tah hi kahetthem theina dingin kitep in, tin eisol kit tai. Chuin ken jong koma kakitep in, nang dalhah a angdang kakoi popo le laigil ga jong neida jeng inge, kapah hoilai nang angsunga bou kachulpi ding ahi. Nakoma kakitepna ho hi chunga chollhanu le thangvana ahsi ten eihetthempeh tahen, katin kakitep tan ahi. Chuin chu chun kajah a aseiyin, Them, nachunga kakipah tange je, nang lungset thei a kaum jeh in jong, eisempa Pathen le leiset mihem a eina jil kachun le jo chunga jong kakipah e. Ikilungsetna tuhdet jing hitin, ilungtup imolso theina dingin jong iumna mun cheh a kitahtah in pang jing hite. Khenna thei jaothu lamleng hung tam intin, chun le jo singsung mite jong lhepnan hung pang inte. Hijongle molso tei dinga ilal thim thu hi lungin vop jing hitin, khenna thei thu lamleng asang ajan tam jing jongle, Khenna kol ni vang sosah poi te, eitin chun ken jong kadonbut in ajah a, henge nasei jouse adih soh kei je. Hung o, che ta hite katin. Chun inlang jonin kahung lhon tai. Keiho inchan eihung thah jouvin, Chochon jong alhunna te inlang jonin akinungle kit tai. Ka in u kalut le kapa tailou, ka inkote jouse chu nomin samang ana jal jou tauvin ahi. Kapan eiphoh in kajah a, chapang hiti chan chan a hoiya nache mong mong ham? Ivadoh le in jot phat ihet hih ding ham? Pasal beh hile chun agel them ji jong kahen. Numei chapang hiti chan kivah mong mong, numei jan sot tah tah kholai vah ho apha khatcha kahepoi. Nabol sot le mol naneh ding ahi, kihet jingin eitin. Eiphoh sal jah jengin ahile kapan osanga eina hou masat pen ahi jeh chun, kangai ngam pon kakapi tai. Chun kapan kajah a seiyin, nalungnatna ding le nalhasetna ding ima kasei aumpoi. Naphatna ding jeng bou tuni chana hi kasei ahi. Hoilai chu nalhasetpi a nakapi kit ham? Gangchel in chen lang najalna muna gaki imut doh in eitin. Chun ken jong kamaiya mitlhi dimset pumin kajalna khun chung chu kajon tai. Kalhi kakithih ahul pumin kakigel gel in ahile, ka imut asoh val tah jeh chun hetman louvin kana imu mil tan ahi. Jingkho vah in kachunnun ahin thou khangin kajah a, Boithem, jana chu hoiya nache ham? Ipi nabol a hiti chan chan chu in jon louva na um ham? Numei jan sot tah tah kholai len ji lou ding ahi ti avel vel a kana seipeh ji ho chu nagel mil hitam, eitin. Thutah seijoh jeng ding kati le jachatnan eijo kit jeh chun kaseidoh ngam kit pon, hijeh chun kajou jou kaseiyin, Henu, kagolnu Lily toh changlhah kakikan lhon le kahung vaigei kha ahi, tuban teng hiti chun um kit taponge, nei ngaidam in katin, ngaidam kathum tan ahi. Chun kachunnun kajah a seiyin, Henge boi, kangaidam e, tunung tuban teng vang hiti chun um kit tahih in. Nachunnu kei nei suling gim ji e, na u te ho le napa jong lunghang u ahitai. Avel a hitobanga chu na um kit le na u te hon najep diu ahitai, eitin. Chun ken jong, Henge, henu, avel in vang bol kit taponge katin, an kahon lhon tai. Kachunnun ka u te ho akham jeh chun, kachunga alunghan lheh vangun, thuse kamcheng khatcha jong akeh pouvin ahi. An kaneh jouvin, ka inkote jouse lou langa natong din, vailou akon khom un, kei chu in ngah dingin eidalha tauve. Kong le bel ho kanot le, kagolnu Lily ahungin kajah a, Them, Chochon chun nakoma ipi thu asei hinam? Nang chu neikoudoh peh in tia kakoma asei sei jenga, hijeh a chu kahin kou nahi chu o, eitin. Chun ken jong kadonbut in ajah a, Nangnu hi namai khah ding hi chu o. Nang jeh a ka inkote jouse kachunga lunghang uva phona kachan helou lai nahi ham? Tin kasei tai. Chun Lilin kiphat lamsah a, Them, amonga itoh nabah lhon hinam, eihin tin. Chun ken jong kadonbut in, Neidong sot hih o, kalung adam theipoi, tin kasei tai. Chun Lilin eihin donbut kit in, Neiseipeh nomlou vanga kahet soh kei, Chochon in eiseipeh jou ta. Chochon dongmanu nahi ta chu na bai, tin eitot in kanui pumin kadonbut in, Nang jeh hi chu la, katin aban seibe ding jong helouvin kamoh thip tai. Chun Lilin kajah a seiyin, Jong, mi vangpha nahi chu kihet tang. Nungah tampin deicha a nang nachan, eitin. Hiti chun thu chom chom kasei lhonin, kamoh kihou limlim lhonin ahi. Phat chomkhat jouvin Chochon jong ahung vahlut in, Tuni le kakholang uva kakinungle kit ding ahitai, tin ahung seiyin, chun Lily toh kakham lhonin, phat chomkhat beh umna lai dingin kasei lhon tai. Ahinla insung boina ho jeh a ache teitei ding thu ho chu asei phat in, keinin jong kakham thei dih lhon tapoi. Kakoma thu seinom tampi anei jeh chun kakoma touvin ahile Lilin Chochon lunggel ahet thempeh jeh chun akipatdoh in, ache toh asei athon, Nangni natou lhon u, ken in gapha ta dinge, atin apotdoh pai tai. Chuin Chochon toh keini changseh katou lhonin kakivailhah lhon tan ahi. Chuchun kaja aseiyin, them kahin ngaival jeh in, kahin lhalel lheh jenge. Nang dalhah a kavaikon doh ding hi hahsa kasa lheh e, eitin. Chun ken jong kadonbut in, cheda jeng tangu he o. Nangin kei neihin ngai bangin, ken jong nang kahin ngai je, tin kasei tai. Chun chuchun eidonbut in, them, insung boina ho hi umda ji le pha ding hijan a. Insung boina hon vai ahin hop ji phat le einop le eida thu um ji talou he o. Them, kingai lheh jong le hen, iba ilo ding ham. Kumkho a kikhen kang ding jong ihilou jeh in, lung-oi sel in kivailhah jo hite, na eitin. Chun ken jong kadonbut in, henge he o. Nachedoh nung teng jongle genthei kei neihin mil lou jen o. Injo le laidang leng in atin nachunga kakinepna hi. Lhilun nahinkho mang din neilaitan kha nati, tin kasei tai. Chun chuchun eilhamon in, them, ibola neisun lel ham. Ven, ka it pen le kahomtho pen nang nahi. Nang tailou lengdang sang ponge. Neisung lel hih in eitin, chun ken jong kadonbut in, o, ahile lungmong sel in kachen lang, neihung vil jiji tango, tin kasei tai. Chun chuchun eidonbut in, henge nao, kahung vil jing ding nahi je, kisung lel hih in eitin, kiss khatvei eibol jouvin, amaho bolna vangkho jonin, kei dalhan avaikon doh tai. Lungsetna a vahlut kha jousen ihetsoh kei diu ahin, lungset kiti jongle first love lungsetna hi asang dehset in ahi. Chubanga chu kei dinga jong ka first love chuchun ahi jeh chun, kalungsetna asangin kangai lheh jenge. Lungsetna kahet patna ahi jeh chun, tahsanna bulhing sel in kana tahsan in, lungset kiti jongle alamdang dehset in ahi. Eidalhahna nikhat jong lhinglou laijin, asomai mel kimu kit loi le tin, kum le lha kihei ding kal kangah lel pai jeng tai. Changa kaum le kalunghelna asan jeh chun, kagolnu Lily koma kholai lengin kachen, manlou thu ho po kasei lhonin, kanuinui lhon e, Lily in eitot in, them, na boss pan nadalhah le nalunghel lheh jeng em eitin, ken jong kadonbut in aja a, bai, kalung ahel deh poi katin, kajou jou kaseiyin ahile kamaisu a kona kalunggel eihet thempeh jeh chun kaja a seiyin, kilep hih tango. Nalunghel jeh a kei koma nahung hi bou chu. Nakikou kou le bon hung ji lou, na boss pan nadalhah phat a nahung hi bou chu. Na umchan le namaisu a kona jong nalunggel kahet themna chu eitin, chun ken jong kale tot kit in, bai, keini thu bou sei hih o, nang le Thathang thu joh sei ta hite. Amonga ichan naphah lhon hitam, naphat phat lhon hinam tin, kaga dongin ahile thipchen aumin phat chomkhat jouvin eihin donbut in, nangni thu akisei mana, keini thu nahin sei kit ham eitin, ken jong aja a kaseiyin, keini thu bou bou isei sanga, nangni thu jong isei khom le pha chu la, tin kadonbut tai. Chun Lily in eidonbut in, them, tuni hi chuchun le nang thu sei phat hi chu o, jing le kei le Thathang thu isei kit ding hi chu me, eitin. Chun ken jong kadonbut in, tuni joh hi chu o, nangni thu sei phat chu katin. Hiti chun kakidai dai lhonin ahile hetman louvin, chungto nisan alhumna molpang ana jon tai. Ni kavet le akihei phat in kagolnu jah a kaseiyin, bai, kei in ache tange, kavaigei val tai, nilhah teng kholai jin hung o na katin, in lang jonin kahung kile kit tai. In kalhunin twi kakhai loijin, twi kakhai bit jouvin insung kahe tup kit in, katoh dinga lom ho jouse katoh jouvin, mei katih in an kahon tan ahi. Phat chomkhat jouvin, ka inkote jong ahung vailhung pai tauvin, chun insung mi melkim dilin an kane khom tauve. An kaneh jouvun, kamo touvin ahile kagolnu Lily ahungin kaja a, bai hung o, hilanga khun gavah na hite eitin. Chun ken jong kanu le kapa koma phalna kakithumin, kanu le kapan kapotdoh ding eiphatsah lhon phat in, kagolnu nung kahin juiyin, kahung kijotdoh jel lhon tai. Kahung kijotdoh lhon vangin chena ding jong kahechom lhon pon, hijeh chun kamo vah lele lhonin ahile, khosung alet aneo kachon soh jeng lhon e, kagolnu Lily in eidongin kaja a, bai, nanga pa le keija pa kidel lhon le, Koja joh ahat dem eitin. Chun kei in jong kadonbut in, keija pa hat nahta, nanga pa anop nop toh, keija pa mi silchal bang jinga, tin kadonbut in ahile Lilin, Bai, hiti chun thu mo sei hih o, keija pa jong ahung lunghan tuh chet le mei-am tabang ahi, nanga pan mo tham thei dih ponte, eitin. Chun ken jong kadonbut in, keija pa chaiche tabang, mei-am in chaiche ipi alo thei ding, katin ahile aban seibe ding ahetapon, amo thip chet jeng tai. Hiti chun chapang ngol ho bangin manlou thu ho pou kasei lhonin kakinel nel lhon e. Hiche phat lai chun hon sunga theikha vaisoh lhu ho ga laitah ahin, hijeh chun kagolnu Lili te inlang kajon lhonin, ahon lei lai jouva theikha ga ho le vaisoh lhu ga ho chu kalou khom lhonin, chi toh kame lhonin, kajan neh lhon tai. Lili nun eiphoh lhonin, ibola chu jat jat chu thei naneh lhon ham? Hibang dammo veiset khoh laitah a thei nachuti neh neh lhon, nadammo nom lhon ham, eiti lhonin, kamuh thep lhon laitah ahijeh chun, Lili nu jah kasei lhonin, Henu, keinin dammona dinga kaneh lhon hilou chu o, oivana ding le damtheina dinga joh kaneh lhon ahi, tin kasei lhonin ahile, Lili nun kajah lhon a asei kit in, thil khat ineh le aphabep het ding ahi. Thil jouse avala ineh teng damtheina hilouva, dammona a joh hung pang ji ahi. Koiin thei iha neh le aki-oiva ji e ati najahdoh lhon a nasei lhon ham? Min thei ineh le igil akel e ati bouve. Ha neh lhon hih ta, eiti lhonin, ahile keini chu kakiveto lhonin kathim nui nui lhon tai. Keini golcha kingailutna vang asang lheh jengin, khat umlouna muna khat jong um theilouvin, asun ajanin kakivop khom jing lhonin ahi. Chutia nomtah a katou khom jing lhon laiyin, jankho jong ana che sao lheh jeng tai. Hijeh chun kagolnu jah a, Bai, kei che tange, jing le kivop kit hite na, katin, chuin mangpha khat le khat kahung kithot to lhonin, kei jong inlang jonin kahung kile kit tai. In kalhunin kapan adai toh thutah sei kop in kajah, Boinu, mihon asei leu nang chutoh chu chun akingai ji atiuvin, thutah ham, tulai na umdan pi hi akikhel lheh tabouve, eitin, ki-im im jongleng khonung le hin hedoh thotho vun te kati jeh chun thutah kaseiyin ajah, Henge hepa, kakingai lhon e. Hepa, ipi tin nagel em, tin kadong tai. Chuin kapan kajah aseiyin, Kahethem hih e, chu chun chu mipha ham, mise ham la kihelouva, boi. Ipi le chingthei tah in hinkho mang u. Thenna hinkho hi mihem a dinga amanlu pen ahi. Tulai mihem seithei ahipoi. Injo le nanu le kei neihin jumso lhon kha nate, eitin. Eile ngailut val jeh chun eikham pon, acha kei eingailut jeh chun tilkhouna thu tampi eiseipeh in, thenna hinkho manlut dan ho le itoh ithamna jousea Pathen hetpi angai dan tho aseiyin, thugil le thupha jong tampi eiseipeh in ahi. Phat chomkhat jouvin keiho jong nomin samang kajal tauve. Kalungset chu chun jong genthei insunga kona hung seilen ahijeh chun, lungdei bangin eihung vil jou ji pon, hijongle phat ong amu kom le vang kei vil dingin keiho khoa ahung ji nai. Kakilungset lhon dan le kakingai lhon dan aboncha ka inkote jousen jong eihetthempeh ji un, eikham pouvin ahile, amaho in bang bangin keiho insunga jong alha theijin ahi. Genthei cha ahi jeng vangin akineosahna le mihoupi dan athepna ho jeh chun ka inkoten jong angailuvin, gel sangin alungset thei lheh jeng uve. Kei sangin jong ka inkote toh kihou thei jon ahile, khankho nunkho aheithemna jalin kalungsetna jong akibesah in, kalungset cheh cheh jenge. Ajeh chu tulai pasal atamjo hi anungah helnu koma muhjari abah jeng vangun, nu le pa insung mite koma uigucha abang kit jiuve. Pasal tamjon muthim lah a kimuto ding bou adeijun, kalungset pennu koma laitol galeng jeng ting, achun le jou asingsung mi ngaicheng toh kimel het inge tithei ding gollhang alhom lheh jeng nalaiye. Kei u chu chun vang achuti pon. Kei eilungset bangin ka insung mite jouse jong alungset in ahile kangaisang lheh jenge. Aphatna ho jalin jong kalungmonpi lheh in, Ama toh kakingai khah chu alangkhat in vangpha jong kakisa lheh e. Phat ahung chal chal in ahile, insung hahsa neilou genthei te ahi jeh un, achun le jun gamdang a sum hol dingin asol lhon tai. Gamdang ijot ding le alhom pen a 10,000 val beh nei masat angai jeh chun, gamdang a che ding jong chu agelmo kit e. Ahinlah insung miten ahasol val jeh u chun, ama jong ada thei tapon. Hijeh chun atha le ajung apan in, ulsa long pum in genthei tah in nikho tha alo tai. Genthei tah a niso tina vailou akon jing vangin nikho tha alhom jeh chun, gamdang a chena kham sum alo nga jou pon ahile, nikho tampi asulut in ahi. Sum le pai ahol sung chun, khatvei cha jong eihung vil kha pon ahile, numei lungneo lunglhom kei chu kana lungthoi man in, kalunggel a chun gel lou ding tin cheng kagel in, ipi jeh a ka u Chuchun hin khatvei beh jong eihung vil kha lou ahita dem? Ole alaidang lenga kei hi eigel mil jeng hitam? Chutia laidang leng mong ahitah jongle kamcheng khat beh in kakhen tai eiti le pha ding hija, ibola athi banga thipchet jeng ahita dem katin, kangaival jeh chun phat jousen kalungkhampi tan ahi. Hitia se lunghel puma hinkho kaman jing laiyin, ginchat phah louvin ka u Chuchun ahungin ahile, asomai mel kamu chun kakipah lheh jenge. Se lungmong mo a hinkho kaman na cheng jong meilom kihoh bangin akihoh doh in ahile, kalungthim chu seithei lou khop in kipanan alu dim tai. Kipah tah le somai lhaisel a kana lamto eihin mu chun, nuiheu chan eihin ven kaja them, dama hinkho naman jing hinam eitin, chuin ken jong kadonbut in aja a, henge he o, Pathen lungset in kadam jing nai, he o, idinga khatvei beh jong neihung vil ji lou hitam, tin kadong tai. Chun Chuchun eidonbut in, them, kaboi ji val in tin, hijeh a chu kangai lheh vanga kahung vil jou lou nahi je. Tahmel a nakoma kaum thei ji lou vangin, lungin nang bou kahin gel jinge, eitin, chuin ken jong kadonbut in, ipi naboipi ji ham, kei chun la laidang nalen hitam katin. Ahile, Chuchun eidonbut kit in, laidang leng ponge tia nakoma kana kitepna cheng, nalunga nagel mil hitam? Idia gol in laidang leng dinga bou neigel ham? Nao, kachol val in ol in joh kihoulimna hite, eitin. Chuin ken jong, henge akhoh poi. He o, nang ana kichol u na, ken an hin hon inge. Henu te ho ahung vailhun phat leu, thakhat in an jong nekhom nau hite katin. Chuin an kahon tai. An kahon min jouvin chomkhat kamoh touvin ahile ka insung mite jong ahung vailhung pai tauve. Kapan kajah seiyin, Boinu, khangphei a kijampa khu koi gollhang ham eitin, ken jong kadonbut in, he o, hepa, ka u Chuchun ahi, kati le kajah. Boinu, hin thou khang o, an nedoh tau hite eitin, chun ken jong ka boss pa chu kathou khangin an kanekhom tauve. Kachunnun Chuchun chu ahoulimpin ajah chun, tulaiya ipi nabol jiu ham, na insung mite la damdam uva hinam, tin adong tai. Chun Chuchun adonbut in, henu, boipi pen ti thei mong jong aum deh poi. Nitina toh le tham kikhel lele jing. Henge henu, kadam cheh nauve, atin. Chun kanun adong kit in, apha e, Pathen jal a idam cheh leu, nungkhah louna phat asot tah jeh a chu, kei chun tulai dammo veiset atam toh ahile, nadammo jeng u ham kati a, nadamdam na leu apha e, tin asei tai. Chuin Chuchun in donbut in, natoh kaboi val jeh uva, kahung man ji lou joh ahi bouve henu, tin, hiti chun an neh pumin kakihoulim lim un ahi. An kaneh jouvun kanun, kanu jah a kaseiyin, henu, ka u Chuchun toh kapotdoh lhon ding ahi, Lily te in a kache lhon ding ahi, katin ahile, kachunnun jong eiphalpi in, henge boi, ahivangin hung loi loi lhon in eitin, chun keini jong kahung potdoh lhon tai. Chunga cholhanu ahung soh in, ilen naoset lei chung ahin salvah soh tai. Lhavah noiya chun katou khom lhon in, kihom tho tah in thimthu cheng khao bang kasut khom lhon tai. Chuchun in kajah a seiyin, nao, lhavah noiya chun namel hoina alang dehset in kahen, nasomai chu hoitah a kavet le, Hachang thah thah jong na um e, eitin, kabeng eimehpi in, chun ken jong ajah a kasei in, nangpa hi kavet nom hih e, katin, ahile kajah a sei kit in, ibola ong neivet nom lou, ken la nang kavet nom dan, namelhoina hi kavet chim thei lou chu o, eitin, chun ken jong kadonbut in, kakoma na um teng, hitia chu nasei ji vanga, nakholang u nalhun teng, kei bon neihepha ji talou, tin kasei tai. Chun chu chun eidonbut in, kalungset pen nu chu iti kahet phah da ding ham, phat jousea nang bou kahin gel jing nahi, eitin, chun ken jong kadonbut in, heve ta o, tahsan sah a, neingai le neihung vil ji ding hi chu la, khatvei cha bon neihung vil nom lou, tin kasei tai. Chun chu chun eidonbut in, them neihethem ji tang o, kaboi val jia, kahung vil man ji lou joh ahi bouve. Kahin ngai lou ji ahipoi, them. Kachun le jon, gamdang jona che dinga eiphatsah lhon jia, kachena dinga sum le pai kahol le phat ong jong kanei ji lou jia, nalungdei bang tah a kahung vil jou lou nahi joi. Nao, Pathen in dama phat pha eimusah le, thai ni le khun gamdang jona kakipatdoh ding ahitai, eitin, ahile nikhat nini eihung vil lou le bon, chubang kingai jia, gamdanga ache a phat sotpi melmu phah louna gama avaitham den jeng ding chu kagel le, hahsa kasan, kakikhoto lheh jenge. Chuin ajah a kaseiyin, he o, cheda jeng tang o, melmu phah louna gama phat sotpi naga um jeng ding chu nasi lunggel oimong ding hinam, tin kasei tai. Chun chu chun eidonbut in, nao, ngai lheh jongleng iba kalo ding ham, eihinga kachun le jon eisolna muna che lou ding kanom poi. Ven, kachena chana nang bou lunga kahin gel jing ding nahi, eitin. Chun ken jong kadonbut in, he o, gamdanga um le chun kei sanga nungah ahoi apha tampi hin kimudoh in atin, genthei kei vang neihin geldoh tapon ati, kahin songlel lheh e, tin kasei tai. Chun chu chunin eidonbut in kajah a, nao, ibola neisonlel ham, ven, kalungset pen le kangai pen nang bou nahi, chule ka-it pen le kahomtho pen jong nang bou nahi. Golin neisonglel tahih in, eitin, ahile kalungset val jeh chun athusei la kanel ngam pon, hijeh chun hiti hin kavailhah tai. He o, chutia gamdang jona che ding mong nahitah jongle, lungmong selin chen lang, damselin najotna ding mun galhung teijin, naumna mun jousea nalungset kei neihin geldoh jingin lang, molso tei dinga ilelsa thimthu cheng hi phat jousen hin geldoh jingin, injo le kangaina le kakineppi nahepha louvin, laidang lengkha nati, tin kasei tai. Chuin chu chun eidonbut in, nao, hoichanin che ingting, hoilai munin um jongleng, nang ngaimil ni vang umponte. Kathisan vat khat aum laisea, nanga dinga kitahtah a kapan jing ding ahi, eitin. Chuin ken jong kadonbut in, he o, kei dalhah a gamdang jona che ding nahitah le, nangin jong kitepna khat beh bolin, katin, ahile akitep in kajah a, chu chunin, nang kanungsuna angdang kakoi popo le, nang sei bangin cha le nao jong neida jeng inge. Nakoma kakitepna kamcheng ho hi chungmangpa thilsem ho hin eihettohpi tante, atin. Chuin ken jong kadonbut in, he o, tun vang neilungsetna agilin alen e ti kaphotchen tai. Amonga itile nahung kile kit ding ham, tin kadong tai. Chuin eidonbut in, nao, kaseichen thei hih e. Kum 3 beh um ding kati hija, Pathen thu thu himai tante, eitin. Chuin ken jong kadonbut in, asot tave, kum hitihchan namelmu louva kaum jeng ding chu hinkho vang genthei lheh intin, lunghel jong um lheh jeng inte, katin. Chun chu chun eidonbut in, nao, ana lunghel ji hih o, nagenthei ding ken kaphalpoi. Sum tampi kahin khol ding, kahung kinungle phat le loupi tah a, singsung mi ngaicheng toh chongmo puiya kahung diu ahi, eitin. Chuin ken jong kadonbut in, tuni hin hiche nikho chu hung lhing jeng tale kanom tange ji, kei u, kahin ngai val e, katin. Aphei chung kakhap in kangaidan tho kaseiyin ahile, amitlhi ahung lunglhan, amitlhi tui chun kamai ahin vat in ahile, kalung adongin, he o, goju kigo ham, gotui tobang khat in eihin vat e, gotui ham, ole lunlhi ham, tin kadongin ahile kajah a aseiyin, nao lonlhi jong hida ding ham, ngaina mitlhi hung longlha hinte eitin. Chun kalhemin ajah, He o, kei numei bon kikap louva nang pasal idia nakap ham, kap hih in, kave jou poi, lungmong selin um o, nalungset ken kaumpi jinge, tin kasei tai. Chun chu chun eidonbut in, Nao, nang dalhah a kavaikon doh jeng ding hi kagel le, pasal kahi vangin kathoh them jou poi, kahin ngai vale boi. Mite banga hao hilang, ngaina mitlhi jong long pontin, nang dalhan gamdang jonin jong kigong ponge eitin ahile, eilungset jeh a eingaidan ho chu kahethemin, hijeh chun ajah a kaseiyin, He o, kisonglel hih o. Nanga dinga pangdet jing ding kahitai. Nahung kile phat le nomtah a ilenkhom kit ding ahi. Umna mun chea kitahtah in pang jing hitin, taonan jong khat le khat kigeldoh to jing hite, katin. Chun chu chun eidonbut in, Nao, nang banga eilungset ding le eikhohsah ding set leiya hin lanu dang vang um taponte, nang bou nahi kakinepna. Hijongle jan kho sot tan, ina kinungle kit ta hite o, eitin, ken jong kadonbut in, Henge, katin. Chun inlang jonin kahung kinungle kit lhon tai. In kalhun jou lhonin ka-u Chuchun toh ka insung mite akihoulim un. Ken ajalna ding pon kaphapi in, katoh dinga lom ho katoh chaiyin, nomin samang kajal pai tai. Hiche jan a chun kamang asen, kajan mangin ka-u Chuchun chutoh nungah khat kei mitmu tah in ana kikoi man chet lhonin, kicheng dinga akiphatsah dan thu ho asei lhon chu kajan ahile, gelphah louva ka-u Chuchun in lengdang asan jeng chu kapan avalin, ve jong ve ngam louvin kakihei mangin kalhi kakitheh theh tan ahi. Kalainat val jeh chun kakap in ahile, atah in jong kahung kapdoh in ahi. Atah a kahung kapdoh phat in ka insung mite alungdong un, hijeh chun ahung lhai jel un, kei chu eihin nailut un, kajah a, Ipi nati ham, ipi jeh a nakap ham, eitiuvin ahile, kajan manga kathilmu jeh a kakap ahi chu kahin kihetdoh tai. Kajan manga kathilmu ho chu la kasei nom pon. Hijeh chun kajou jou kaseiyin, kamangse a kakichat val a le kahung kapdoh ahi, katin kajou jou kaseiyin ahi. Chun kachunnun eilhemin, Pathen koma taona jong eimanpi in, nomin samang kajal kit tai. Jingkho vah in kajan manga kathilmu ho chu ka-u Chuchun kaseipi in, noma kaseipi nomin, ahinlah ka inkote toh akihoulim jing jeh chun, kalungthim a kapoh kasei nom ho chu seidohna ding phat kamu jou pon ahi. Kachunnun an ahon min jouvin, Pathen ni ahi jeh chun insung maicham kasem khom un, taona kaman khom jouvun, an jong kane khom tauve. An kaneh jou phat un ka-u Chuchun chu akholang uva kinungle dingin akigongin kakham un, houin kai kikhen phat joh le chetan kati vangun anom pon, inlanga jong kivailhahna maicham houbung mi ngaicheng toh kanei khom diu ahi, hijeh chun kakino e atin ahile, keihon jong akham jeh kahe tapouve. Chun keihon jong lung-oi selin kavailhah un, Chuchun jong abolna vangkho jon dingin akipatdoh tai. Keiho jong houin kikhom dingin kakigong un, insung mi kimdelin houin kaiyin kache tauve. Kajan manga kathilmu ho ka-u Chuchun koma kaseidoh man lou jeh chun, kalungthim anopmo lheh jengin, chule phat sotpi asomai mel mu louva kaum jeng ding chu kagel le hahsa kasan, kalhangai lheh jenge. Phat le nikho ahung chal chalin ahile, gamdang jona avaikondohna ding nikho jong ahung lhung tan ahi. Khosung khat le vengsung khat a chengkhom kahi lhon lou jeh chun, keini dinga kimelmu a, kamdam anem a kivailhahna ding phat aum thei tapoi. Mobile phone jong ken kachoi lou ahi jeh chun, kihoumatna ding jong aum thei tapon ahile, ichan apha a hoilai muna um hitam jong kahepha tapoi. Eidalhah nia pat in kipana jong kanei thei tapon. Phat le nikho jouse chu ama ngaina jeh in, lunghelna jengin bou kamang tai. Nikhat kagolnu Lily kino tah in kei kom jonin ahung lhaiyin kajah, Bai, na boss pan nahin call e, kihoupi o, eitin ahile, kipanan kadimin, thu tam sei louvin phone chu kakila in kahoupi pai tai. Hello, katin ahile, Chuchun in, Naothem, ipi nabol hitam? tia kamdam anem a eihoupi chun, atongso anem chun, lunghel akai phongin ahile kangai lheh jenge. Chun ken jong kadonbut in, ima kabolpoi he o, nangin la ipi nabol hitam, tin kadonbut tai. Chun Chochon in, ken na katong e, nangin vang nop nasah e na, eihin tin, ken jong kadonbut in, nop vang kasa sampoi. Ipi na natoh ham he o, tin kadong tai. Chun Chochon eidonbut in, ima bol louva namo um thei le, nop nasah hi jeng lou ham. Kei kol ho so in kapang e, eihin ti chun kalungset lheh jenge. Chun ajah kasen he o, nang mama napot tho ji e, lungset jong na um in, ngai jong na um e, tin kasei tai. Chun Chochon in eihin donbut in, genthei kathohna ho jouse hi, kagenthei ji ahibouve, nao, ken jong nang kahin ngai ji dan e, tin. Chun ken jong kadonbut in, he o, nagenthei behseh le in langa hung potdoh kit jeng tang o. Kol le vai gama gentheina jat jat nathoh jeng vang kave joupoi, katin ahile, eidonbut in, nao, einop thu hilou hila, inchen vaichat naho jeh a, hetlouna gama kium a, khonung khankho ding gelna jal a, kigenthei lheh jeng jongle, thohhat tah a jochan a kipang hamham ahibouve, nao, taona be in neihin geldoh ji u na, eitin. Chun ken jong kadonbut in, he o, kisunglel hih o, kataona jouse a kahin geldoh jing nai, katin. Chun Chochon eidonbut in, nao, kaboi val in, ol in kihou kit tahite na, eitin. Chun ken jong kadonbut in, henge he o, akhoh poi, kati jouvin, phone akoi pai tan ahi. Agentheina thusim ho akamchenga kona kajahdoh chun, kalungset lheh jenge. Kangaina jong asan val jeh chun, ahung vailhunna ding kum le lha hung kihei loi loi le tin, phat le nikho kasim sim jin ahi. Lha gup ache tan, tun kum ni le keh avat nalai e katin, nikho ijat che a, ichan vat nalai ham tin, koima hetpeh louvin phat le nikho kum le lha chu kasim sim jing ji e. Ken mobile phone kanei lou jeh chun, lungdei banga ngaitoh kihoukhomna aum thei ji pon ahile, akamcheng aso ja nom in, ni le lha kalhum jou ji pon ahi. Khatvei vei le kagolnu Lily phone a pat in kakihou ji lhon in, Lily jong Thathang toh akihou jing ji jeh chun, lungna chima kihoulimna vang aum thei deh ji poi. Hijeh chun ka u Chochon in kajah a, Them, nangin jong phone khat kichoh loi jo, eiti ti jing jin ahi. Kei jong kachun le jo komin kakiphin jin, phone neichohpeh lhon in, kati jin ahile kapan, Oppo phone khat eihin chohpeh in ahi. Smartphone kanei phat in, phat tin in kalungdei toh kakihou thei lhon tan ahile kakipah lheh jinge. Nikhat ka u Chochon phone eihin bol in kajah a, Nao, ipi nabol hitam? Eitin, ken jong, Ima kabol lou, lungset nang bou lunga kahin gel jinge, he o, nangin ipi nabol hitam? Tin kasei tai. Chun aman jong eihin donbut in, ken jong lungset nang bou lungin kahin gel jinge. Nao, kaumna langa mihem ho umchanpi hi chentah a kavet le kathaset dan, eitin, chun ken jong kadonbut in, He o, ipi ti ham, ipi thu, ipi ti um jiu ham? Tin kadong tai. Chun Chochon eidonbut in, Nao, nungah gollhang kahi ti ho jong, in bhara a room khat a umkhom uva, nupa banga hinkho mangkhom atam lheh e, eitin, chun ken jong kadonbut in, Hiche milim doi ai ho ho ipi ti da diu ham, eiho lah a bon achavai tahtah um thei le, kol le vai ho chu seilouva mang ahitai, katin. Chun Chochon eidonbut in, Nao, kol le vai milim semthu ho ho kasei ahipoi. Ei North East mi ho kasei ahibouve, eitin. Chun ken jong, eimi ho jong hitia chu um jiu ham? Tin kadong tai. Chun aman jong eidonbut in, Henge, um nama e, mi jouse vang ahideh poi. Apha tahtah jong atamin, kah lah a achavai tahtah jong adimset kit e, eitin ahile, kalungthoi in, injol a ka u Chochon jong miho setna chu hin jop khante katin, hijeh chun ajah a kaseiyin, He o, mite itobang in chonkhel jongleu, nangin vang hitobang thilse chu hin bol hih beh in, injol a mi umchan hung thangse natin, nu le pa chule Pathen lungdei louvin hinkho hin mang kha nate. Chingthei tah in hinkho hin mang jingin lang, apha chacha, atheng chacha bou bol in lang, Setna hoa konin kikangse jingin katin ahile, kakoma aseiyin, Nao, kei vang nei sunglel hih in, mite itobangin chonkhel jongleu, ken vang hitobang thilse ho hi bolponge eitin, chuin ken jong, Kakipah e he o. Hui phalou nung jeng jongle, hui thenglou donin, silung mol lou jenin, nasen ngai ken kahin lungset jingin, kahin kineppi jinge katin. Chuin aman jong eihin donbut in, Boi, ken jong nang bou kahin lungset e, pahhoi ijat in tam jongle, lungset deilhen nang bou nahin, kalunglai einem jing jong nang bou nahi eitin. Chuin ken jong kadonbut in, He o, thil khat bol ding kanei jin, injo phat le kithah ho kit ta hite o, katin ahile aman jong, Ole akhoh poi eitin, phone akoi paipai tai. Kalunggel a kangaiton, o leiset mihemte jong hi iti bep seu kihi hitam, chun le jon kineppi tah a, achateu gamdanga themjil ding le sum le pai hol dinga sol uva, hitia nungah gollhang hon mitmu phah louna gama nupa banga hinkho mankhom jeng uvang dei aum hih beh in, phamo jong kasa lheh jenge. Nu le pate jong hin achateu hinkho mandan kholchen dom leu pha ding hija, tulai koikho kelham le ichom lou, leiset chung hi lungdon khoisat aum lheh jeng tai katin. Hitia kajat chan khompi hon Christmas, Christian hinkho toh kitoh louva hinkho aman jeng u chu kapona lheh in kadeimo lheh jenge. Ila kalo thei pon, hijeh chun kabol thei pen tin, Pathen komin taona kamang jin, kakhangdong chan khompi hon Christa lungdeiya hinkho aman uva, nu le pa kineppina banga hinkho aman theina diuvin taona kamang jin ahi. Ka u Chochon in jong setna ho kijosah louva, Pathen thahatna songa Satan gal asat jinga, lhepna twipi nitina kinong ho hi athoh galkai jouna dingin, dilsu pumin Pathen koma taona kamang jin ahi. Phat le nikho ahung chalchal in ahile ka u Chochon in gamdang jona eidalhahna jong kum 2 aval tai. Gamdanga aumna phat asot thim tah jeh chun atahsa jong angou cheh cheh in, avoso jong ahoi cheh cheh jeng tai. Khosunga umlai sangin jong ahoi tan ahile vet nom nom aumin ahi. Kadai jin, He o, nang vang nahoi mong mong jeng tai. Tuhin kei neimu le chun neidei tapon nate, kati jin ahile, kaja aseiyin, Nao, nang lou muna ding dang kanei poi, kalungset pen nang bou nahi jinge, eitin ahile kakipah lheh jenge. Ahinla nungah hon adeichat dan thu ho eiseipeh ji teng kisonlel nan kadim jin, ama jong kale songlel kit jin ahi. Kol le vai ho noiya genthei tah a company natong ahi jeh chun, lungdei bangin kakihou thei ji lhon pon ahile, lungna chima lungdei toh nuikhomna vang aum thei ji poi. Phat le nikho, kum le lha kihei jing bangin, gelphah louvin, golngai lunggel jong ahung kikhel in, cholngah noiya kana kitepna lhon jouse henasan, helou bangin aumin, kangaina le kakineppina hepha louvin, laidang aleng tan ahi. Ahinla ken kana kihet phah pon, hijeh chun masanga kakihou ji lhon bangin kahoupi jingin ahile, masanga aumchan toh abang tapon. Ka message ho jong atamjo sim louvin eikoipeh jin, eisimpeh ho jong vaigei tahtah in bou reply jong eibol ji tai. Call kabol kom jongle atamjo eipickpeh ji tapon. Ka call eipickpeh a kakihou ji lhon phat le jong aboina thu jeng bou asei jin, nei hethem in kaboi ji eiti jin ahi. Ahinla ken lungset dang anei chu kahepha pon. Ama dinga kei kitahtah a, kul thingpi banga dettah a kakison jing jeh a chu, ama jong keija dinga kitahtah a hinkho mang jing dinga kana ngaito ahi. Khatvei vei le vang lungset dang anei hitante kati jin, ahinla aman thutah seilouva, jou thu jenga eilhep jing jeh chun, athusei jouse katahsan in kasonglel deh poi. Nikhat luikho a twikhai dinga kache le kagolnu Lilin phone eihin bolin kaja, Them, nilhah le kholai jin hung o, thu khat kaseipeh ding nahije, eitin ken jong kadonbut in, Bai, ipi thu ham, tun hin sei jeng tang o, katin ahile, Nilhah le sei nange, nahetsa jong himai thei, eitin. Chun ken jong, Bai, tun sei jeng tang o, ipi thu ham kahet nom e, please, neiseipeh o, katin ahile, Them, nilhah phat le seipeh nange, kholai lenga nahung le bou kaseipeh ding nahi, eitin ahile, athusei chu kalung atheh in, Hijeh chun kinotah in kabol dinga lom ho kakibol lo jin, an kaneh jouvin kakigongin kagolnu Lily te in lang kajon tan ahi. A in u kalhun a chun kadong pai in, Bai, ipi thu ham neiseipeh loi jo, katin ahile, a phone ahin ladoh in kaja, Them, che hung ve temo, na boss pa hilou ham o? Tracy kitinu hitoh kingai lhon hitale akilom bouve, eitin Facebook a akipost khom lhon na lim chu eivetsah in ahi. Chun ken jong comments ho chu ban nei chan kaga sim suh pen ahile, akingai tahbeh ahi lhon chu kahin hethem tan ahi. Kaginchat phah lou laitah a, hitobang thilsoh kamudoh chun lhasetnan kadimin, seiding jong kahetapoi. Kalainatnan eijo val jeh chun, kahetlou kah in kamit a konin kalunlhi ahung longlha tan ahi. Chun kagolnu Lily in eilhamonin kaja, Them, kap hih o. Ama bou gollhang ahipoi. Pasal pa dimset hi ipi nalungneopi ham? Pasal kitah lou khat jeh a nalhi nalonsah chu pamai nasah lou ham? Kei hileng vang kap naisai ponge, Them. Lungneona ding aumpoi, kap hih in. Ama sanga hoijo le phajo, Pathen in pasal pha nahin peh kit thotho ding ahi, eitin. Ahinlah kalainatnan eijo val jeh chun, ipi thu asei ham jong ngaipi in kanei pon, kalhaset val jeh chun, lunggel jeng jong kanei thei tapon ahi. Ipi kabol a, hoilaiya kaum ham jong hethei louvin, angol bangin kaum jeng tan ahi. Kagolnun eilhamonin, ahinla ken kakalai kabang thei pon. Mi lah a chun sennao bangin kakap kap jeng tan ahi, kakalai kaban theilou jeh chun, kagolnun kakhut a eikaijin, ka in uva eihung thah in ahi. In kalhun geijin jong, lunggel jeng jong kanei thei deh pon. Kamaiya mitlhi lon ding kadeilou vangin, kalainat val jeh chun kakham jou pon, thonggo bangin kalunlhi along long tan ahi. Thanopna jong kanei tapon, lhasetnan eijo val jeh chun kakigelgel nan, kalhoh asadoh in, lhilong chut chut in hinkho kamang tan ahi. Ka phone ringtone jong vel tampi agingin, ahinlah kalainat val jeh chun koima jong kahoupi nom pon, kakihetmosah jengin ahi. Ka inkoten jong vel tampi eihoupi un, kalhaset val jeh chun koima jong kadonbut pon ahi. Eihoupi ho jong chu songpi ho toh abang jeng un ahi. Kajalna khun chunga chun kakap in, jan sot samang jalmon lunlhin kalung long jengin ahile, kalukhap chu twi kisun khom toh abang jengin, ahul lai umlouvin kalunlhi chun kalukhap jouse jong achap khot soh jeng tai. Jan sot nunga ka phone kameh vah le, chuchun message jong tampi ana umin, ahinlah kamdam onema eihoupina ho jong chu kija dinga lainatna le lhilonna bep in bou apang tan ahi. Donbut lou ding kati vangin kakitem jou pon. Hijeh chun message kajih in ahile, kalunggel a lhasetna thu jih ding tampi kageldoh vangin, kamaiya lunlhi tangmo a lungpum chun jih ding kavaimon, kageldoh khamkham jong kajihdoh joupoi. Hijeh chun kalainatna thu ho jih talouvin hiche jaila joh hi kathot tan ahi. Eini hinkho ahah e, eini kingaidan ana e. Nachun le jo phatsah jeh in gamdang jonin nache tai. Koiman la eihethem lou eini kingaina. Natongso anem ngui hiu hiu chu nidan khat jong jalouvin kaum theipoi. Tun vang nang din lhing joulou kahi. Milni hung um nante gol kahin ngaina hi hin geldoh o. Nachena chana ikhankho ho nagel ji lou ham? Gelmil theilou kahin ngaina. Lungset dang nanei kahet nijan chu lunlhi thonggo bang kalung e. Muna ding kaneipoi nang tailouvin. Lunggel ahah e, katahsan adou joupoi, naki-oi hinam? Namelmu nom nahung nading kum le lha kasim ji. Kipah tah a navailhun ding kana kigelin, lungdang nagel tah jeh in kinepna abang poi. Kalungset kangai pen neiti hilou ham? Ka-it kahomtho pen neisunglel hih in neiti hilou ham? Tua hoiba hitam? Lungset puldounan tahsa dammo damtheilou kabang tai. Nang ngai jeh in mingol bangin hinkho kamange, kipa a inuikhom lai nikho kangai je, lhasetnan kadime, Nalunggel ho katahsan dan toh nang nabang joupoi. Nanga dia kipana, kei a dia puldouna. Kalainatna hihen, kagentheipina ho, kakana ho, kapohnatna cheng nanga dingin kipana hihen, vangphatna in najui jing hen. Kumkho sot in napul hin dou tange. Kei khankho ding jong gel lou ding nahim? Ken kangai pen chu nang bou nahi. Nang jeh in kahinkho, katahsa hung bei le navet jou ding hinam? Hiche jaila hi kathot in thudang ima jih be louvin anoiya, Milni hung um nante ti bou kajih in kathot tan ahi. Achunga kalhasetna sanval jeh in eihin donbut kitna message sim kit ding jong kanom tapon. Hijeh chun WhatsApp a kablock doh tan ahi. Phat chesa a kana nuikhom lhon lai nikho lungmitlhan ahung langin, chule akamchenga ana seidoh lungset kamdom ogin ngei ho chu kagelin ahile, lhasetna jengin eiphungvoh in, jan khovah in kakapi tan ahi. Ipi lung kagel a iti kakilhep vangin, kakap ching thei mong mong tapon ahile, kakaka nan kamit le kamai jong apomdoh jeng tai. Kalainat val jeh in kaphone jong switch off kabol in tham kit ding jong kalungjo tapoi. Kakigelgel nan jan choldo man louvin jingkho kavah lo kit tai. Jingkho vah in kachunun eihin kouvin, Boinu, hung thou vo, kho avah tai, eitin. Ahinla kei lainat tah a um kahi jeh chun kakijah mosah in, thipchet in kaum in, kakithodoh deh poi. Kakithodoh louhel phat in kanun eihung ven ahile, kap lai bangmo a lonlhi a kalon chu eimudoh in, chuin kajah asin, Boinu, ipi nati mong mong ham? Ibola lonlhi longlong jeng nahim? Eitin, chuin ken jong thil umdan ho chu kaseipeh in ahile, kachunun eilhem in, Boinu, hiti ho jeh maimai a idinga naka ham? Pasal kitah lou khat jeh a ibola nalhi nalonsah ham? Boi, kap hih in. Nachunnu ken namaiya mitlhi kave jou poi. Pathen in naji dinga asem lou joh ahibouve. Ama sanga hoijo le phajo nahin gonpeh kit thotho ding ahi nai. Lungneo hih in, eitin, ngailut jal in thupha tampi eihil in, ken vang kamcheng khat in jong kadonbut pon, kamoh ngailha in ahi. Ka u te ho chu la, chuchun chunga alunghang thei lheh jeng un, ahung phat le voh ding chan gei in thu asei jeng un ahi. Kachunnun ka u te ho chu aphoh un, min thilse bol jongle eiman thilse a lethuh lou ding ahi, tin athumop in ahi. Kei vang kalainatnan eijo val jeh chun, an jong kaneh nom tapon, gilkel dangchah thoh phum in lungset hinglai pul kadou tan ahi. Sun nilhum in an le tui jeng jong nelou don louvin kaum in, kalhi kakitheh jing jeng tai. Nilhah langin kagolnu Lily kakoma ahungin kajah them. Chuchun in nang chu avel vel a call kabol vangin, kacall doh jou poi, kakihoupi nom e, ati chu o. Hijeh a chu nang koma kahung ahi, Them, kihoupi o, eitin ahile kei kanom pon. Tua kihouva aphachom ding jong aum tapoi. Alunglhaina lampia ache le alhingset apha ahitai. Kei koma ipi aseinom nalai ham? Seinom anei le adongmanu Tracy koma chun kisei tante katin, kadachah kheh jeng tai. Kagolnu ichan a eiti ma, chuchun toh kihou dinga eijol jing vangin kanom mong mong tapon, a-o soh jah kit ding jong kalungjo tapoi. Hichun kagolnun kajah aseiyin, Them, chuchun in lengdang ana sang jeng tan, Tracy toh kikhen thei kahi lhon tapoi. Chung Pathen janggop lou ihi mai e tin, gel mai hite ati chu o eitin ahile kalung ahang valin, kanop le lengdang sang ingtin kada le san dan a tang. Ama kisah a lunggim kho angaipoi katin, kathusei eijahpeh phah lou vangin, kagolnu koma chun kakisen jah jengin ahi. Chujouvin, kagolnu Lily toh thudang dangin kakihoulim lhonin ahile, kalunggel natna ho jong kagolnu jalin athoh nop dom danin kahen ahi. Phat chomkhat jouvin kagolnu Lily jong amaho in langa dingin anung che kit tai. Kagolnun eidalhah nungin kachang changin kakigelin ahile, kagelna jouse chu lainatnan kadimin, kavetna jouse jong lunghelna jengin kamun ahile, ka hinkho mandan chu athoh hah lheh jengin ahi. O kei hinkho iti hitam, kakana ding bep ma? Idinga gol toh naobang kinu a, thimthu kana lel khom lhon ham? Hitia lungsetna kimoh chai jeng ding vang apamai tenge je. Leiset leilung helna jouse hi dalhan, thangvan jol a laileng thei ding hileng kanom nge ji. Molso jou lou ding thimthu chu jat kana lel jing hi, kei si lungmol jeh ham, ole ipi jeh ham, kipana neilou kei din vang, hitia hin hin sangin thi ding bou kanom tai. Ana val e, kalungset pen in lunlhi a vakang dinga eiphal jing hi, kajan mang joh himai le kanom nge ji. Puldou mitlhi puma hinkho man dinga eidalhah jing hi, tahmel dingin vang alom thei poi. Geldan kathem thei poi lungdei. Iding hibang si lungmol jing nahim? Neihin sang kit o ti kanom nge. Hinlah twibu sa kilu kit theilou. Neigonpi nangai puldou ding. Lunglhai selin sang mai tange. O kalungset gol ngai. Nang si lungmol hile chun, hibang lomin lhase ingting kap lai bang mon kap ponge. Kathohnatna cheng hi kalungset val jeh ahi. Nahing lai puldou dinga neilai tan jing hi, nasi lung-oi mong mong hinam, ken vang kasang ngam poi. Kahin nahaina hu abei kahsen, nang ngaimil ni umponte. Kalhilon hi ipia kachul got ding hitam? Gol hung ve mong mongin, neivet jou mong ding hinam? Kalungsetnan eigentheisah val jeh in katahsan jong adou jou tapoi katin. Sennao bangin kakap kap jeng tan ahi. Kakaka nan kachol lheh jengin ahile kachol val jeh chun kana imu mil tai. Nikhat jouvin jong kaka lai lunlhi atang thei deh pon, kalunlhi puma an le twi jeng jong kahol thei tapon ahile, sunggil akelin haisam pai ding kahi jeng tai. Kachunnun eivet jou lou jeh chun kadasa san an eimop in ahile, themkhat chu katha ahung kidodoh kit in ahi. Ka insung miten kakipana ding ijat abol uva, iti kalung ahol vangun, kei chu kakipah thei deh pon, nui ding kati jongle nuidoh thei louvin thil kibol jouse chu kakapi tan ahi. Kalainat val jeh a kakaka nan, angol bangin kaum tan, khatvei kom le kahung nuidoh jin, chuteng kakap kit jin ahi. Kalainatnan eijo val jeh in kahinkho jong ka it tapon, thi jeng ding bou lungin avul tan ahi. Hijeh chun an jong ne nom louvin kaumin, kakaka nan katahsa jong lunlhi a junlha pai ding ahi jeng tai. Lungset puldou kathoh lel val jeh a, an le twi jeng jong ne thei louva kaum phat in, tha le jung jong kanei tapon ahile, kajalna khun chung toh kikhen kang thei jong kahi tapoi. Hitichun mitlhi puma kakijam jam jeng tan ahi. Ka hinkho man dan chu, dammo jalkhun chunga thoudoh thei louva jal ho toh ichom kahi tapoi. Dammo dam thei lou ma kajalna khun chunga thoudoh jou louva kajal jing jeh chun, kakhosung miten eihung ve uvin loikhat chun, chapang si lungmol, lunggel sao lou lai ahi jeh a, hitia hi um ahi eitiuvin, loikhat chun angol jeh ahi eitiuve. Ahinla kei chu kangol jeh le kachapan jeh jong ahipon, chuchun kalungset val jeh a, kahinna pumpi ama adia kana kingaija, kana kineppi jeh joh chu ahi pen e. An le twi jeng jong nelou don louvin, lunlhi puma hinkho kaman ni thum aval tah jeh chun, katahsa jong akim tultul jengin, vet ngam ngam jong kahi tapoi. Lungset val jeh a, thina lhanmol jon pai ding kahi jeng phat in, kajopan, chuchunte kho a agachen, thil umdan ho abonin agaseiyin ahile, chuchun eikoudohpeh nadiuvin jong agataove. Chuchun nu le pan jong kapa thusei chu agel them lhonin, hijeh chun khosunga chuchun ahung kile loija, kadam lai mel khatvei beh amu man teina dingin thu athot lhon tai. Lunlhin alunkhumsa lungset, ngolna thei lungset, thina thei lungset, jum le ja jong kichat neilou lungset dihtah chun katahsa abeisah pai ding ahi jeng tai. Eingailu eikhohsah hon neh ding don ding eihin choipeh jiuvin, ahinlah ken vang imacha kaneh nom tapoi. Kachunnun ngailut jal a an ne dinga eisol jongle, kalu kapejin, kadachah kheh jin ahi. Kalunggel in apoh lel val teng, kalunggel natna ho chu kakamin ahin phongdoh jin, mi lah a chun chuchun kakou kou jin ahi. Nilhah khat lunggel jeng jong nei thei louva, kalhi katheh jing laijin, ginchat phah louvin chuchun ahung vahlut in kakoma chun, Lhah ana silpon akoijin thipchen atouvin ahi. Chuchun mel kamu chun lhasetna le lainatnan kadimin asomai mel jong ve ngam louvin kakihei mangin kakap kap tan ahi. Chuin chuchun kaja aseiyin, nao, idinga nakap ham, kap tahih in, natahsan jong adou lel val tai. Vet jou na umpoi eitin, aban jong seibe thei louvin, ati akitheh tai. Ei thudoh jong donbut thei louvin, thuchom beh kaseiyin, hiti hin kadonbut tai. Koidang ngai louvin, lungmongin kana um e. Idinga goldang sai jeng nahim, keija kon gamlat ding nalunggel kahet phat in, sunkho jankho kanan kamang ji tai. Ka it dan hena natin, kakitah dan jong haipon nati. Mil jeng dia nagel ham, ithim thu hi. Hung peng kit thei leng, kei vang gol nanga kahi nom e. Molso jou lou dia nalamdoh lungset hinkho hi, mil jou ponge kahaihu abei kahsen. Dammo jong dam kit nante, hinlah kei thohgimna vang kile jou ponte. Kei banga nalunghol, kei banga ahin naphal, nanga din hah intin um ponte. Katahsa keh khat hi, kalonlhia junlha ahi, nalung oi tante na. Hinglai puldou hi, thinung puldou hile, kaplai nao bang lonlhi kangbai jonte. Lhahna damlai silpon hi, thinung tompon joh hile, puldou hinkho jong kile bai jonte. Hitia kasei jou chun, chuchun chu athipchet jengin ahi. Akiphat lam val jeh a sei ding helouva amoh tou jeng ahi chu kahet phat in, houpi kit ding kati le, kamel hetkhah lou nungah khat kamun ahile, Tracy ahi ding chu kahedoh pai tai. Tracy chu hoitah a kavet le amel jong ahoiyin achung jong agih tan ahi. Hijeh chun ken jong seibe ding kahe tapon, thipchet in kaum tan ahi. Ka umchan lhon mu jouse chun eilainatpi lheh jengun, eilhisohpi cheh un ahi. Phat chomkhat jouvin Tracy chu kakhut jap in ahile, ama jong ahung naiyin, chuin chuchun khut jet lang le Tracy khut jet lang chu kakituh tusah in kavailhah tan ahi. Nangni beh in Christian insung hin semkhom lhon in lang, chungmangpa vangbohna hung chang lhon tan. Laigil ga jong tampi hin nei lhon in lang, mite kihilna theijin insung nomtah hin tungdoh lhon tan katin, kamitlhi vachut chut pumin kavailhah tan ahi. Lunga igel maimai le anomin, ahinlah ilungset pen khat numei dang dinga phaldoh jeng chu apettah a ahah dan chu seithem jou hoi ahipoi. Chuchun vang ajachatnan ajo val jeh chun thipchet in aum tai. Chun Tracy in kaja aseiyin, Them, thil jouse hi ken kana hetthem lou jeh ahi. Lungset in neingaidam in, keise lungmol jeh a hichana gentheina hinkho nathoh lo ahi. Kei sanga nang le u chuchun kingai masa jo nahi lhonin, hijeh chun nangni joh kicheng lhonin eitin, chun ken jong kadonbut in, Golnu, lungneo hih in, nangni hi akikhen thei nahi lhon tapoi. Pathen in nangni joh najanggop nom lhon jeh a hitia thilsoh ahijoi katin, chun Tracy in eidonbut in, Them, hichana hinkho natoh jou nunga jong u chuchun hi namil jou mong ding hinam eitin, ken jong, Mil ni hung um nante, Golnu, kei ding jong pasal dang Pathen eihin gonpeh nante, kiphalam hih in, nangse lungmol jeh jong ahipoi, tin kaseipeh tai. Chun Tracy in eidonbut in, Them, khankho nahei themna jal in nachunga kakipah e. Pathen in pasal pha nahin pe teitei hen, eitin, chun ken jong, Golnu, nang tobang numei pha u chuchun in akimu jin, kei jong kakipah e, katin, hitichun ahahsa lheh jongle kangaipen chu mi a dingin kapedoh in asen ji dinga alhen Tracy chutoh kakihoulim lhonin ahi. Gilkel dangchah thua mitlhi long puma hinkho kamanna phat asot tah jeh chun kei vang ka-o jong asoh jou tapoi. Chuphat in ka insung miten neh ding don ding ahin choijun, nehsah ding eigongun ahin kei vang kanom dehpoi. Chun Tracy in chuchun koma chun aseiyin, He o, Thethem hi nangin nakhut tah in an nehsah o, nangin mop le chun aneh maithei ahi, atin. Chuchun chu asolin ahile chuchun in ka insung miten ka-oivana ding le kadangnouna dinga an le tui ahin choidoh ho chu kiphalam tah in akhut in alan eipen ahi. Ahinla kei chu kadachah kheh in kanop lou vetsahnan kalu kapei jenge. Chun chuchun kaja aseiyin, Nao, thil jouse kei suhkhel ahitai. Lungset nei ngaidam in lang, kapi an le tui ho hi lungset in don in lang nen, chuti loule kahinkho hi vangsetna hinkhon kahinkho lhungkeiya ajui ding ahitai, atin, mitlhi long pumin eisol in ahi. Achunga kalhaset lheh vangin, lungset sangpen a kana lungsetsa ahi jeh chun, athusei chu kada thei pon. Hijeh chun akhut tah a eimop an ho chu kanehpeh tai. An le tui kaneh a kadon phat in katha jong ahung kidodoh in, kahung toudoh tan ahi. Ahinla gilkel dangchah thu a, puldou lonlhi a kalonna nikho asot val tah jeh chun, masanga bangin tha le jung kanei tapon, lam kajot jongle kakipal lhu dihdih jing jin ahi. Lungset pul kadounan katahsa jong agop lha tan, kamelhoina jouse jong pah bangin amol tai. Ka insung miten Chochon le Tracy chu nini nithum keiho kho a cham dingin akham un ahile, amani jong anom lhonin, keiho in in aum lhonin ahi. Kaneh ding le kadon ding ho jong amanin eisempeh ji lhonin, an ho jong ngailut vetsahnan eimop ji lhon e. Tracy jong numei pha ahi jeh chun eingailu lheh jengin ahile, ama jal chun nom kasan, kalung jong among lheh jenge. Nini nithum eiumpi jou lhonin amani jong akinungle kit lhon tai. Tuhin kum 2 val ache tan. Tracy le Chochon jong laigilga meldei umtah pasal khat anei lhon tan ahi. Kei vang dongma jong kanei nom tapon. Eidei le eingai auma, kakoma lungset thuma laitol hung leng, gollhang ahung kom jongle nopna kape thei tapoi. Pasal ho mong mong koima jong katahsan thei tapon ahile, khatvei kom kom le hitia ji neilouva damsunga um jing ngap ding hitam tia kakigel kom jong abeida jipoi. Pathen kahilou jeh in, kamakho ding, kamakho a itobang thil hung lhung ding ham kamu pha deh pon. Hijeh chun kamakho ding vang kaseichen theipoi. Hijongle kei kigelna vang chu ahile, kumkhoa ji neilouva um jeng ding hi ahitai. Thusim ngainom umtah jong chu hitichun ahung kichai tan ahi. Lunglut tah bula kona chaina chan gei hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phong e. Thusim hi nagel sanga angai hah tah a kahin seidoh mai thei hi. Ajeh chu kaumna hi Mizoram ahin na katoh jiu. Road koma kaum le gari jong aso in, chule kaumna ahin ganhing tho mi mit sunga lut ho khu atam lheh jengin mit jong phatea kihah theilou. Thusim kive jong, kive khel jing, eisut mama hivang isutna hi 2018 ahilou le 19 lang chu ditan thusim kasutna hi. Tia chu thusim ho chu vetna jong imit a tho ho hung len lut got teng imit isin le le bangma chu kisei chavai jong aumin teng le kapotdoh diu um jeh a chu kinoh tah a kahin sei ahin, angai jong hah lheh jeng ding ahin. Hijongle lunglut tah a eina ngaipi a thusim tuni chana chule comments nunga tilkhouna ho eihin pe ho chungin jong kipah thu kahin phong e. Teng le hiche thusim jong hi ngeina sah uva ahile like le comments ho jong neihin bolpeh diuvin kahung tauve. Ajeh chu comments ngei tah tah ho mu teng eima dinga jong thusim sut lam hen lang, asei lam hen lang hijongle thanopna le kitilkhouna hi aum thei jin. Imacha feedback ho imu lou teng le min jong ngainom lou ham tin thasetna khat chu ahung um nom jin. Hijeh a chu kaga sei ahin, World Cup jong ahung kipan tan. Lunglut tah in World Cup veu hitin, kei jong World Cup kichai kah a hi kahung boi nalai mai thei ahin, hijongle World Cup kichai lang ho teng vang masanga bunga chu thusim ho jong phatecha kahin upload jing thei ding ahitan, hiche kah chun umna mun hoa khat le khat taona hon jong ga kigel toh to jiu hite, tia chaina pen a iga kivailhah nau ahi. Damsel sel tauvin.